Daou a viz Genver 1917. Meuvedek m'en on-me. Bet 'm eus bet o lizher hiriv. Dec'h n'em boa ket bet doare ebet. Dre mañ ivez emañ yen mat. N'oar, hiriv, ne oa ket ken start. Komzet en doa abalamour en doa graet Jos Parker, Doue er pardono, unan hag e daolennoù deomp. Ha bet eus bet an daolenn-se ? C'hwi 'ray mat goulenn doare anezhi get abalamour ha pa'z aet ho twelet. N'en deus ket c'hoant pilat ar vugale aet o lakaat da zoujañ, nag o lakaat da ziover ar voued. Da'm soñj, hag ar soñj-se n'en deus ket me en deus goret, ur c'hrouadur ha pa gompren zo ret da gantañ diviz dezhañ emañ tiforc'ho ar fall doc'h ar mad. Ha pa voe gober an diforc'h-se, hag a ra fall ur sort, emañ ret diviz dezhañ a-walc'h hag el lakaat da baeañ ar fall en deus graet. Penaos e lakaat da baeañ ? El lakaat da ziover hag ar pezh a gar ha n'en deus ket ret dezhañ kaout bonbon, pokoù, baleadennoù, etc. D'an tad ha d'ar vamm eo gouiet petra a servijo ar gwellañ da lakaat ar c'hredur da baeañ ar pezh en deus graet. Mesk ar boued mem ivez traoù hag a c'heller diover hep gober gaou d'hor yec'hed ur c'hrouadur. Ho kalon a zle bout serret doc'h an druez ha pa gastiet un dra fall. Pe neuze ar plegoù fall ez a da vout kreñvoc'h pe kreñv bemdez ha neuze kenavo an doujamant. Ho mamm a zle bourrañ muioc'h gant Mari rak ma n'eo kouroc'h hag ivez a-gozh da mamm. Hi a wel mamm en ti-ni hag en ti arall emañ-hi ar vamm. Ne don ket me souezhet d'an dra-se ha me 'gred emañ an doujañs a vout re en ti a ra d'ho mamm chomel kentoc'h e ti Mari. Re gourret da vezañ furner àr un dro gant ho spered loeget. C'hwezh hon eus fiout atav em c'harantez. Rak lâr a rae ar re all ne rin netra dezhi. Ha n'en dez ket ar re all en dehe kemeret ar garg poent, añchin, lâr-korf, derv ha traoù all a vehe bet kouezhet àr an hent ha pa vehent bet oet d'ar gêr seul gwech. Me 'zifi muioc'h doc'h an traoù-se eget doc'h an disparti. Ne vern pegen pell e vin dispartiet doc'h ar re a garan, ma c'hallont ne cheñcho ket din keñver. Ne 'm eus ket mui d'ober a gaout dalbec'h ma vez digitalon evit degas soñj din eh omp dimiet hag eh on a-bec'h dezhi. Gwelet em eus e-pad ar brezel-mañ re hag a gozh a vonet d'ar gêr noz ha deiz, re hag a vleje ha pa vez ret dezhe gortoz un deiz pe daou oc'hpenn a-raok kuitaat, hag a gousk gant merc'hed ar re arall ha pa gavont o su. Bout zo re mem hag en deus lakaet an dizurzh hag an disparti e tiegezhioù dre-mañ hag a zle bout moradiñ rodal o reer d'hor breroù-fried trompet ha paeañ e permision. Merc'hed ar re-se ne ouiant ket sur petra a ra o gwazed. Ha souezhet e vehent ma n'o deus ket truez deoc'h-c'hwi. Ur santimantoù a ziskouezer ne vent ket berpedwir. Ha meur a unan hag a zo fier du-se ganto gwazed ha pa vehent kaset du-mañ un noz pennek e welhet traoù hag a rehe dezhe gouelañ. Kas a raint deoc'h an deiz-mañ da di Bayon ur pakad levrioù. Al levrioù brezhonek lakaet int a-kostez peurwech. Touchet em eus ma miziad hiriv. Ar Yotanduer ma welan paotr al lizherioù e raint dezhañ ur mandad. Miz-mañ e c'hellin kas deoc'h àr-dro kant dek lur ha tri-ugent. Ne zispignomp ket kalz amañ rak el ma dez yen ne ever ket kalz. Un evaj eo a goust ar muiañ. Ha pa ne gavomp ket gwin e c'han ober e gerc'h aet 15 bloaz ur voutailhad e marc'hatomp ur paeañ pemp c'hell a oar eürus da gavout anezhañ. Chom doc'h taol himber e ti ur vouezh eh omp hag e paeomp poarel dezhi bemdez hag he magañ hag ober hor boued ha predañ en isi. Met a-vod omp eno ha diskoagn a ra bout dereat. Un tammig gwell eget an hini e oemp en isi e Koñchi. A-hend-arall omp bevet a-drez ha ne baeomp 'met ar legumaj, keuz, Kenev ha traoù evel-se. Pemp plant bemdez hag ar madig a oa goude pred. Yann leskel ma va dit. Speredoù Loeiz hag e galon a zo lan ac'hanoc'h. E vrasañ oan a zo gwelet ar brezel-mañ é achiv evit ma c'hello monet da ziskoañ deoc'h fari an dud. Aze en yaouank o taoulin ha ma brec'h en-dro d'ho koug ma vok deoc'h a-vegadoù bras. An hanterenn ac'hanoc'h Loeiz Suit.